Wancka i Francka. Jedna Francka bajsła Wancka, bo po ni skokała. Skuli tego Francki szłapa ôkropnie kilała. Tōż dropała sie po kicie i pod kolanami, bo te Wancki już tak majōm, że gryzōm porami. Myśli Francka, czy to kopruch, czy mono egzyma? A ta Wancka zaś skoczyła, na szłapie jōm ni ma, piyrsze jōm w pōłrzitek siekła i dali skoczyła, kaś pod fołtka wele pympka i tam sie ukryła. Już se blyko Francka lunty. Szuko pod krauskami i pod kraglym, i po kapsach, i pod galotami. Nic niy znodła, bo sie Wancka pod tōm fołtkōm kryła i zaś bajsła jōm dwa razy, aż w gōra skoczyła. Tōż wraziła Francka palce pod ta brzusznŏ fołtka. Rozpuczyła w kōńcu Wancka. Ôt i cołko gŏdka. Bo krwiopica kożdy w kōńcu bydzie uśmiercōny. Choćby niy wiym jak siarōńsko bōł niynapasiōny.